Sakantikon rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na skangba an·ching da·alni date aro tarikrangko niangchina. Date aro ian baita tarik ong·ejok na·simangba nikangna gita man·gen. Ian date aro ian 13 tarik ong·enga ne, ian 13 mo. 13 tarikna ra·bagipa nambarrangko niangna skang. Kal·anggimin result-a baita nambarrangko kal·angjok na·simangba niangbo, an·ching nie ra·atna ian first round aro second round ne. Da·ode first round-ora ian baitako kal·angjok na·simangba nikangna gita man·enga, ian 67-ko kal·angaha. Aro second round-ora ian 28-ko kal·angaha mo. Uni gimin na·simangna angni video tariatanio ending de ending na·simangna success ong·atna gita man·kua. Indiba gutisa success ong·angjajok mo. Jeba ong·bo ian pakode na·simangna anga house aro ending-ko ra·bataiaha, na·simangba nikangna gita man·gen. House aro ending ne. Da·ode house aro ending-ko niangna skang channel-ko subscribe ka·e donkuja ong·ode na·simang ka·e donna gita man·gen. Namnikbarangsa ka·ebo, namnikgijagiparangde nimangmangeba donangna gita man·aigen. Uni gimin na·simangko indake aganatenga. Beben na·simang ia nambarrangko kal·genchim ong·ode, na·simang video-ko skip ka·gija nibo. Badiako kal·batna nanga, badiako komi kal·e kal·na nanga, na·simang ma·sijawa, video-ko skip ka·e niode, video-ko saljojote niode, na·simang ma·sijawa ne. Uni gimin house-o 9 aro 4-ko anga na·simangna on·atengjok. Ending-ora ian 3 aro 8-ko anga man·a ne. 3 aro 8-ko anga ending-o man·jok ne. Na·sima ianikon crossing guti kal·e nina gitaba man·gen. Na·simani nikanio meligenchim ong·ode. Indiba na·simangna ian dake house rara dakeba na·simang kal·ate nina gita man·gen. 94 aro 49 dakeba. 83 aro, na·simangna name seatna mo. 83 aro 38 dakeba na·simang kal·ange nina gita man·gen. Uni gimin ian house aro ending-ni gutirang ong·enga. Indiba na·simangni nikanio meli nikenchim ong·ode, ianiko ming 12 gape kal·e nina gita man·gen, ripengrang, na·simangni target baksa meli nikenchim ong·ode ne. Da·ode an·ching gutirangko niangna ian 52 aro 53 ian serial ong·enga. Ulta ka·genchim ong·ode ian 25 aro ian 35 ne. Da·ode na·simangna ianiko anga saldao like on·ataina, na·simangni nikanio meli nika ong·ode kal·e nibo. Indiba ianiko namnikkaligiparangde 53 aro ian 25 ia namkalenga. Indiba 35 aro 52 iako normal-o kal·ange niskabo, na·simangni target baksa meliosa kal·angaibo, indiba melijaode nimangmangeba donangna gita man·aigen. Ia anga saldao like on·atenga mo. Video-rangko anga ta·rake tariaigen ian pakode na·simang nina aratjana gita ne. Uni gimin da·ode joljol niangaibo. Gutirangko ta·rake niangaina ian 03, 03 aro 30, 86 ne. 86 aro 86 aro ian 68. Da·ode ianiko na·simangna anga gutirangko saldao like on·ataina. 68 aro ian 03 ia namkalenga. Na·simani nikanio meli nika ong·ode, beben angni saldao likatana na·simana guti success ong·gen ia kattade ong·jamo. Mainanoba ia game-sani gimin, na·simangna risk ong·e, guarantee ong·e aganatna gitade man·ja. Na·simang an·tangtangni namnikani gita kal·paibo ripengrang ne, ia nambar song·ani gimin, na·simangna guarantee on·e aganatna gitade man·ja ripengrang. Uni gimin da·ode an·ching last-gipa gutiko nimatchotatna. Last-gipa gutiko niangna skang je manderangna like ka·kuja ong·genchim ong·ode na·simang like ka·atbo. Uni gimin namnikgiparangde ka·ate donangna gita man·gen. Da·ode ian 32, 32 aro 23, 97 aro ian 79. Da·ode ianiko na·simangna anga saldao like on·taigen. Ian 32 aro ian 97 iako kal·batbo, indiba 23 aro 79 iako normal-o kal·bo ripengrang ne. Video-ko name dake nigiparangde na·simang ma·siangaigenok, uni gimin video-ko bepet amaigija video-ko bon·atainaha. Nisogipa sakantikon mitela, sakantinan bye bye.